the chief of army staff latinal general to cobru tai may be facing trouble in combating di boko members in northeast nigeria in less than one week di cos at the state house abuja wia e briefed president muhammadu buhari on military operations on the northeast saying that over one thousand, four hundred boko members have been killed in the operations boko members were reported to have struck killing. About 69 people in Gubio community, Borno state. It was indicated that Gubio is located 96 kilometers from Miduguri, the capital of Borno state. The terrorists were said to have invaded the community in sudden force on Tuesday and operated for about two hours, within which dead bodies were littered on the streets of the community. They were said to have, in addition to human masakar killed over three hundred cows rustled about one cows the terrorist may have compounded the successes of chief of army ad claimed when e briefed the president at the state house abujah last week apparently the cos may be contending with the fresh trouble of confidence building in the president in the war against boko members hmm. nobody is going to be disappointed honestly nobody is going to be disappointed unless those who are economically maltreat those who are just supporting themselves those who are just defending them unduly unjustly. we see what is happening and that is why the president does not even want to change the uh, service chiefs he doesn t want to change them close to two years nigerians have been murmuring agitating crying that these people should be changed you know one thing about all this whole thing even if we by if we say we want to look at the area of uh, their their appointment which they ought to have they are not supposed to be there they are not supposed to be in service they are, they have lived outside their their ten ure they are supposed to have been retired by now but they are still keeping them what does that tell one it's still corruption because some people are supposed to take over from those people. Let's even assume that okay, maybe we have good hands, maybe they are very, very good. That we could see what they are doing. Even if they are doing tremendously well, that does not mean that at the time of their retirement, they should still be kept in their offices. They are not supposed to be there because other people are supposed to take over from them after you must have retired. Now they are not leaving, yet nothing is happening. They are just there. And there's a mission. Nobody can tell us that there's no mission because with all every now and then, you will hear that oh, the president is having a closed door meeting meeting with these people. One would have been happy that oh, after the meeting, something spectacular or something good is going to happen, or you are going to be hearing good news. No, it's been trouble day in day out. Then what are they doing? You know, let's, if we say okay, because maybe they don't want the president is seeing their good work, that is why he's not really too confident in picking other people. If they are really doing uh, doing well. nobody will be bothered but now they are not doing well they are supposed to have left the service because they they have they they are supposed to have re been retired by now why still keeping them why still keeping them there the other day the man was telling us the chief of army staff buruta was telling nigerians that uh, whether they change the service chief is not going to change anything meaning people will continue to suffer what they are suffering in in the hands of this uh, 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 this uh, uh, people taking their lives. So, to me, nobody's even believing the president, whether he's doing well. Uh, maybe for you to now be thinking that, okay, yes, well, because of the successes they have recorded, because they can as well give us different, different numbers, different results. Because we saw some, some weeks back when some of the army came out, some of the soldiers came out and began to expose them, what they've been doing to them. Everybody knows what is happening. They are not doing anything. like we no if we hear the kind of money dem spend concerning security since they came on board you know, <laughs> is mind-boggling so nobody is going to be disappointed whether they told us that uh, or uh, burusai told buhari that he he has defeated uh, about one thousand, four hundred whatever all we hear is just audio audio successes not a, what we can see what we can feel because before you can say you have recorded success the people in that environment should be able to testify yes that oh for you know for a period of one month a period of two months a period of three months we ve not had any uh, form of attack from anybody not that uh, today you you hear something the army will come and tell you you know by tomorrow again since we are hearing this one now maybe be be for the end of this week or by next week they will come up again oh army has done this they have done this they have done that it's not as if they are not cap capable of doing the whole thing or cap capable of doing the right thing or getting the desired result but because of corruption they know what is happening because of corruption that is why they cannot even give good equipment to the soldiers to go and work on the field so to me nobody is going to be disappointed because there is no success. Recorded anyway, they can come and be telling the president. He will sit down and be and be listening to all those cook and boo stories that he, they are telling him, or they will tell him what he wants to hear. And he does not even do any findings. He will sit down there, whether he's there or he's not there, he will not do his findings. He will not do anything. So they can tell him anything, and they expect Nigerians to believe them. See what is happening now in Katsina. See the way these bandits, the so-called bandits, they are, they are flaunting on the openly on the streets openly displaying their rifles and we have police we have a we have a what is it called we have a army in this country we have a, a sitting president they are displaying it nobody questioned them nobody talked to them nobody arrested them nobody confronted them and they are telling us a, a what we don't understand or what they want us to believe so nobody is going to be disappointed Nobody, nobody will be disappointed. The DSS will not see them. I don't know. The DSS will not see all those people. This one, it happened in a broad daylight. Not that uh, they did it in the night. And uh, not that they are, they are they are, afraid of anybody. That is to tell you how bold they are. That they know that they, maybe they are, I don't know whether they are working in hand with the government or the government is afraid of them. Either of the two. Either of the two. That is just the way it is. Hmm. let him go on retirement somebody saying that buhari should go on retirement its not going anywhere buhari is not gonna release him they know what they are doing and federal government should appoint another person oh ko ko na today appoint where i doubt if we truly if we truly have a sitting president in dis country he would have known the next step of action to reshuffle military leadership hes not gonna do it dis is not di first time dis is not i tink a lot of pipo are tired of it becos dey know dat dis man di saddamas dey know wat dia doing. dis whole thing of changing di service shift has bin on for over two years now. dey are always doing dis to, to put fear in nigeria troops why wouldnt bruitai submit its resignation letter since di president is not ready to release im? if problem persist in a place and solution appears not to be at sight? di best option is to change di leadership one is surprise dat there are dose officers who are untouchable in di army a chicken general is never a general i think britai will bear me witness. Abeg there is conspiracy let the Chadian president go ahead please the presidency and the Nigerian army know their game. Okay who are these boko sponsors? Nobody will answer you this question but. more than 600 boko have been arrested. scam government, scam northern muslim. i said in my comments before that this movement to borno is to sabotage the efforts of our soldiers. our soldiers there, and that is what is happening. change this man for god's sake. who is going to change him? <laughs> it's like uh, people don't get this thing. who is going to change him? nobody is going to change him. they are going to. is not ready to change him. do you know that? nigerians no longer lis ten to you oga okay? general nobody believe all those uh, stories and what have you but the unfortunate thing there is that it's the people that are being that that they are being killed on a daily basis those are the people the citizens the masses that are suffering all of these things i still have genuine confidence in the efforts of our security agencies in combat uh, to combat the criminal elements and in na dia effort to bring lasting peace okay, till when? <laughs> it seems that for now buhari does not have any army officer better than burutai so buhari has done the best e can in his fight against boko do you expect him to eliminate is full soldiers? fresh trouble for burutai? <laughs> ok di poster is confused if bukora like let dem kill di whole obonu inhabitants burutai has come to stay till 2023. exactly. <laughs> Let's be joking that a fresh trouble for who? Fresh trouble for who? Hmm. Chief of Army Staff have tried his best against this fight on insurgency. Congratulations, sir. Replacement of services will not bring about the much desired result. The fundamental problem is defective structure of our national security system. As we speak, about 30% of military strength is committed to ordinary policing, policing duties. rather than engaging them for their uh, core functions same applies to the police about fifty percent of the population of police is into guiding activities to companies and individuals therefore the time has come to allow each state have its own policy. gei we no agree restructuring no way uh, state policy na wahala uh, people want to go their own way to have their own country is a lie let there be good governance mbano <laughs> so guys let's hear your opinion leave your comments respectfully in the comment section thank you.